апайдар, инәйдәр, һылыуҙар, ҡустылар, ырыуҙаштар, килгән ҡунаҡтар, Шәжәрә байрамына йыйылған барлыҡ Әлмәс халҡы. Бөгөн беҙҙә бик ҙур байрам. Ауылыбыҙҙың тарихында тәү тапҡыр үткәрелгән Шәжәрә байрамы. Быуыныбыҙҙың башлығы Килшенбай Йосопов булған. 1752 йылдан алып 1821 йылға хәтлем йәшәгән ул бабай. Улы Ғайса 1789 йылға. Аның улы булған Рәхмәтулла 1820 йылға хәтлем йәшәгән. Аның булған ике малайы Әбдүлғәзиз и Әбдүлғәли тигән. 1856 йылдан алып 1850 йылғылар инде алар икеһе. Барыһын да күрдек. Танышларҙы, дуҫларҙы, туғандарҙы, үҙебеҙҙән ҙур кешеләрҙе, үҙебеҙҙән бәләкәй кешеләрҙе, төрлөһөн, бөтөнөһөн күреп, шул ҡәҙәр шат ҡыуандыҡ. Ҙур рәхмәт. Был ауылдың ғөмүмән кеше тәрбиәләүендә, бала тәрбиәләүендә, үҫтереүендә бер сер бармы? Сер һәр кемдең үҙенән тора, бөтөнөһө лә кешенең иҫәнлегенән тора. Әгәр ҙә иҫән булһаң, бөтөн нәмә лә күренә күҙгә, бөтөн нәмә лә ризыҡты ашайһың, бөтөн нәмәне тотоп эшләйһең, самый главный иҫәнлек. Алланың биргәненә шөкөр бит, шул ҡәҙәр ҡәнәғәтмен туғандарыбыҙға, иптәшемдән, тормош иптәшемдән туғандарына, үҙемдең туғандарыма шул ҡәҙәр рәхмәтлемен. Иң тәүҙә ябайлыҡ кәрәк, кешелеклелек кәрәк. Мына шул сифаттар булһа, мин үҙем беҙ ғаиләлә 7 бала үҫтек. Ашарға, утырырға, самауыр ҡуйырға ғына урын ҡала торғайны. Мин ошо тәрбиәнең шундай булыуына Аллаға шөкөр, тик оло ағайыбыҙ ғына инде үҙ үлеме менән үлеп китте, ауырып иртәрәк, 63 йәшендә генә. Ҡалғандарыбыҙ һәр береһе менә үҙаллы, ғаиләле, балалы, бик ауыр саҡтарға туры килде менә минең үҙемдең уҡыуым. Мин шәл бәйләп, шундай эш эшләп, көтөүҙә көтөп, бер ҡайҙа общежитие булмаған ерҙә ҡасып баҫып уҡып, Аллаға шөкөр менә кеше булдыҡ беҙ. Шунан инде үҙемде маҡсатыма ҡуйҙым инде мин тормошта булһам, балаларыма нисектер юғары белем бирергә тырышырмын. Аллаға шөкөр менә 3 балам да юғары белемле, өсөһө лә ғаиләле. Оло ҡыҙымды беләһегеҙ бит инде Өфөлә, Киров районының урынбаҫары булып эшләй. Кейәүем ҡаланың заммер. Тырыш семьялар, Табылдинлар семьяһы. Ошо ауылды, ошо колхозды, ошо күтәреп балаларҙы беҙҙең республикабыҙға ғорурлы эшсән итеп еткергән семьялар. Шәжәрәбеҙҙе тапшырырға рөхсәт итегеҙ. Әсхәттең бәләкәс кенә егете бар аның. Бына шул егеткә тапшырабыҙ инде. Әсхәр исеме. Халыҡҡа аралар араһында ойошторолған бәйгеләр бик оҡшаны. Айырыуса боронғо йолаларҙы тамаша итеп сәхнәлә уйнау төрлө матур, иҫтәлекле кисерештәрҙе уятты. Аитовтар араһы ҡыҙ төшөрөү йолаһын күрһәтте. Киленбаевтар аулаҡ өйгә саҡырҙы. Табылдиндар ҡунаҡ егетен бейетте. Һәр нәҫел үҙ шәжәрәһе менән таныштырыу өсөн тирмә эсен һәм тышын булған белгән кәсеп, һөнәр өлгөләре менән биҙәгән. Ғүмер буйы кәзә аҫрап, шәл бәйләп көн иткән Әлмәс ҡатындары байрам түренә дебет шәлдәрен элеп ҡуйған.
Шулай ук Әлмәс ягы бал кортының наҙым белгән умартасылары менән данлыклы. Хеҙмәт Ҡыҙыл байрағы орденына лайыҡ булған Сәғәдәт Килембаев легендар умартасы булып тарихта ҡалған. Уның эшен дауам иткән хатыны Тәнзилә Килембаева ла почет билдәһе ордены кавалеры исемен йөрөтә. Хайырлы көн, ҡәҙерле ауылдаштар. Хәҙер беҙ һеҙгә Киленбаевтар ғаиләһенең Әлмәс ауылының иң төп халҡының тип әйтәйемме, тарихын һөйләп китмәксебеҙ. Һүҙ Рәлиә Шамиловнаға. Беренсе башҡорт ауылдары төрлө восстаниялар арҡаһында 1735-1940 йылдарда юҡ ителгән. Аҙаҡтан тыныс тормош урынлашҡас инде ауылдар төҙөлә башлай. Иң беренсе Әлмәс ауылының исеме Татыр тип атала. Татыр ауылына беренсе булып нигеҙҙе Әлмәс тигән кеше һала. Ул ауылды үҫтерер өсөн, матурлар өсөн бөтә көсөн һала. Һәм Шаушаҡ, Сәрхәт һәм Бабай тауҙары араһында матур ауыл барлыҡҡа килә. Уға арнап